Hommela kjæri! Hommi! Ég gaf leik til að lærið því því því. Ná, við erum bara að lærið. Ná, hérna getið mig. Herru, þenni dærið alveg hann. Herru, þenni ég dærið þenni. Hún er utan að bata gæni. Very good, vei. Very good, hann er very good. Uddur þess að, vei, herru, hann er nýjóðin þetta. Love three. Þetta er hikku í sveli. Herru, þeir jöndi, dú, bandið, hann er bindið það, herru. Very good enough. Balde. Babar pressure paya tu. No, Babar de yeko jana kheda kade. Yeko balka kheda re. Ha, sare theek hai. Ha, sare theek hai. Hanaf ko dekh ta. Hanaf ek bali gali. Ye to bada thoda. Ye to chande kar de. Jaldi mai piye. Oh, dekho. Angle thoda hi aave to bhi aave. Bas. Rahi banavi karne ustad. Kendi. Gali thi. Angle le kambe. Sahi se. Chalo, go to bed. ਨਾ ਬਣਾ ਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਚੇ ਕਿਉਂ ਪਾਵੇ ਨਾ ਜੀਤ ਸਿੰਘ ਕਿਉਂ ਨਾ ਜੀਤ ਸਿੰਘ